Witam Was serdecznie na jesiennych targach Beauty Forum 2013 odbywających się w Centrum Targowo-Kongresowym w Warszawie. Ja nazywam się Iga Łukawska i za chwilę postaram się uchylić Wam rąbka tajemnicy z tego, co dzieje się w środku. Poprosiłam panią Milenę Sakowicz z firmy Sundance Polska o udzielenie nam krótkiego wywiadu na temat opalania natryskowego, kosmetyków oraz samej firmy. Jaki jest fenomen opalania natryskowego? Dzień dobry. Fenomen opalania natryskowego polega na przede wszystkim niezawodności tej metody. Po drugie na tym, że jest ona całkowicie bezpieczna i jest to jedyna zdrowa alternatywa dla opalania na rynku, która jest nam znana. Jest to metoda, której mogą się poddać zarówno panie w ciąży, jak i te karmiące piersią. Mogą się poddać osoby, które mają delikatne defekty również na skórze, które możemy dzięki maszynie i dzięki urządzeniu możemy delikatnie wyrównać. Możemy też pracować z klientkami, które mają blizny, pieprzyki, które chciałyby delikatnie ukryć takie mankamenty na skórze. Tym, co jest jeszcze ważniejsze, to, że jest to całkowicie bezpieczna metoda i nie jest ona tak inwazyjna jak opalanie w solarium, a daje równie tak fajne efekty jak właśnie opalanie słoneczne. Przede wszystkim jest bardzo szybka. A jaki jest najlepszy okres na opalanie natryskowe? Wbrew pozorom jest on właśnie teraz, czyli w okresie jesiennym, kiedy wracamy z urlopów, wracamy z wakacji, chcemy utrzymać efekt naturalnej opalenizny lub chcemy go wyrównać. Ponadto teraz zbliża nam się okres studniówkowy, okres wesel i ślubów, okres sylwestrowy, okres Bożego Narodzenia, kiedy też będziemy miały więcej okazji do tego, żeby być elegancko ubranym. Będziemy musiały odkryć delikatnie dekolt czy plecy, dzięki czemu taka metoda na pewno zapewni, że będziemy wyglądały bardzo efektownie i przede wszystkim zdrowo. Zauważyłam, że promują Państwo zdrowe i bezpieczne opalanie. Jakie w takim razie są skutki negatywne opalania takiego na solarium czy na słońcu? No właśnie, to jest coś, czego często nie jesteśmy świadomi. Opalanie na słońcu, wielogodzinne napromieniowanie przez promienie UV i UVA i UVB powodują nieodwracalne skutki w tych zewnętrznych i wewnętrznych warstwach skóry. Są to takie zniszczenia jak utrata pigmentu w skórze, starzenie się szybsze skóry, wysuszenie, szybsze zmarszczki, zwłaszcza na twarzy, na skórze twarzy, która jest bardzo delikatna i bardzo wrażliwa i podatna na wszelkie negatywne wpływy z zewnątrz. W związku z tym staramy się też uświadomić klientów, że jest to jedyna i bezpieczna alternatywa dla takiego opalania. Ponadto nie narażamy naszego zdrowia, jest to całkowicie bezpieczna metoda, właściwie dla każdego, i dla panów, i dla pań, bo często też panie o to pytają, czy mogą przyprowadzić ze sobą pana, który również chciałby taki efekt uzyskać. A jaka w takim razie jest misja firmy Sundance Polska? Właśnie taka, aby uświadamiać, aby pokazać tą zdrową alternatywę, aby pokazać, że to się już dzieje za granicą, że ta moda na opalanie natryskowe jest już w Polsce.
cały czas klientki o to dopytują. Chcemy być trendy, chcemy być na czasie, chcemy te trendy z zachodu do nas sprowadzać do Polski. W związku z tym, jeśli chodzi o właścicieli salonów kosmetycznych, spa, gabinetów odnowy biologicznej, wellness, fitness, centrów fitness, jest to super alternatywa, bo nie musimy wtedy inwestować strasznie dużych pokładów pieniędzy, a z drugiej strony jest to łatwe, przyjemne, no i przede wszystkim bezpieczne dla zdrowia klientów. A skąd pochodzi firma Sundance? Firma Sundance jest jedyną na rynku polskim polską firmą opalania natryskowego, to trzeba zaznaczyć. W związku z tym mamy najlepszą wiedzę, jeśli chodzi o rynek polski, o menadżerów salonów kosmetycznych, mamy od nich bardzo dużo informacji zwrotnych, jesteśmy z nimi w stałym kontakcie, w związku z tym wiemy, jak rynek polski się rozwija i myślę, że jesteśmy najlepiej do tego rynku przygotowani. A jeszcze może mi Pani na koniec powiedzieć, gdzie można Was znaleźć? Jesteśmy firmą, która mieści się w Krakowie, ale prawda jest taka, że jesteśmy w stanie być gdziekolwiek, gdzie nasi klienci będą nas potrzebowali. Ponieważ robimy szkolenia w różnych miastach w Polsce, w najbliższym czasie w Warszawie, w Krakowie i w Gdańsku. Jesteśmy w stanie też przyjechać do Państwa, zrobić taki pokaz dla klientów, dla personelu, aby przeszkolić personel, a z drugiej strony też wypromować nową metodę i nowy serwis, nową usługę w salonie dla Państwa klientów, żeby zachęcić ich do tego, żeby pokazać, na czym to polega i przede wszystkim właśnie powiedzieć o tych zaletach i czym to się różni od tego opalania, które na co dzień znamy, czyli właśnie tego solaryjnego i tego słonecznego po wakacjach. Więc tak naprawdę właśnie teraz jest najlepszy czas, żeby przedłużyć wakacje, żeby trzymać się go kurczowo, żeby cały czas wyglądać na opalonych, zadowolonych, wakacyjnych i myślę, że ten sezon wakacyjny z Sundance będzie trwał cały rok. Dziękuję bardzo za wywiad. Ja również dziękuję. Zainteresowała mnie Pani tą alternatywą. Czy mogłabym w takim razie się teraz poddać temu zabiegowi? Jasne, zapraszam. Nothing more that I want than to touch you, to seek truth. Ja już jestem po zabiegu. Wszystko trwało 10 minut. Skóra pachnie cudownie, trawą cytrusową. Bardzo polecam firmę Sundance Polska. Dziękuję bardzo. Sundance to zdrowa alternatywa dla opalania. Przez cały rok, bez wyrzeczeń.